Loba bekufeka phindu zame yatsho ingoma yasibeka kanye phaa kwimizuzu masenze ibe lishumi linesithathu ibethile phaa intsimbi yakhe masenze ibe yintsimbi yesixhenxe siyangena ke kwenjenje sikuphathele isigaba senkqubo sisitsho sisithi zezolimo uyayazi ke mphulaphuli uba ngaba le inkqubo yinkqubo esibe kanti siyilungiselele nina ningamafama khona ukuze sibe kanti siyaphuhlisana siyakhana siyacebisana nakolu ke usuku lwanamhlanje sokuphathela mphulaphula izinto ezawuthi zibe kanti ziyancedana kwakunye nawe kwimfuyo yakho. Kwekho namhlanje siphinde sanayo umntakaphinyana esamgqibela kudala apha enkqubeni. Mntakaphinyana masikubulise sikunike ithuba ubulise kumphulaphula ekhaya. Right, maningene ndizibulisele mntakangqongo ndibulise njalo nakubo baphulaphuli bayo iVukani FM ndizazise njalo ndithelama igama ndingu-Aphiwe Kaphinyana ndisuka kuwo lamzi Eastern Cape Group Farmers. Yes. Inkosi kakhulu ngelithuba lokuzazisa. Well na siyakwamkela ke injalo njoku ilizwi lakho saligqibela kudala apha siyakwamkela siphinde sakunye nawe. Well ndiyafuna wethu usinike uba ngaba namhlanje owona mcimbi ulungiselele amafama uthini? Ya mntakangqongo mandingene njengoba sisazi uba singena kuyo la sizini yasesama ndiyathemba njalo uba nomfama okanye umfuyi phaa ekhaya uyayazi into yoba xa kutshintsha isizini kubalulekile into yokuba uhlale uyinakakele njalo imfuyo yakho uyazi uba yintoni uma uyisebenzise. Ndiba ngaba amafama amaninzi ayayazi into yoba xa singena ebusika ehlotyeni xa singena apha ehlotyeni iimvula ziba ninzi. Yes. Kuba ninzi kwemvula ithetha uba loo nto ingca izawuba lihlaza nevukazi njalo lizawuba khona. So zimbini itopic endirhalela ukugxila kuzo nangona ndizawubetha nditakataka nje because ndiyafuna ukufundisa kakhulu ndijule ndiwafundise amafama. Sizawuthetha ngento yoba ingca xa ingaba ilihlaza yenza ntoni. Ingca xa ngaba ilihlaza phaa empahleni Yes. yenza esaa sifo esiyibiza ngoba yi-gall sickness, inyongo. Iphinde futhi ihambe yokwenza laa nto esiyibiza ngoba yi-foot rot, uchwane. Alright. Yes. So kubalulekile ke mfama into yoba uqinisekise into yokuba uyaqalisa ukusebenzisa amachiza ozoqinisekisa into yokuba igusha yakho okanye inkomo okanye ibhokhwe whatever loo nto uyifuyileyo ekhaya ayizukwazi uba ayizuchaphazeleka zezi zifo eziye zibonakale ziphakama ngamandla zima ngeenyawo. Yes. Kuyo le season yasehlotyeni. Xa sithetha nge-gall sickness, i-gall sickness njengoba nditshilo apha ekuqaleni uba yenziwa yingca xa ingaba ilihlaza. So kubalulekile into yoba ukhangele uba ngawaphi amayeza uma uwasebenzise. Right, ke ndingene nje ndiwadalula abe mabini abe mathathu. Ungayisebenzisa iMaxitet 23%, ungayisebenzisa iTerramycin LA, ungayisebenzisa iHitet Gold nezinye endingakhange ndizikhankanye. Ukanti ukhumbule into yoba la machiza endiwabalayo nawo ahambe aphinde futhi ancedisane nayo laa nto esiyibiza ngoba yi-foot rot. I-foot rot luchwane. Yes. Ukhumbule into yoba uchwane loliya elibangela iigusha uba ziqhwalele. Ufike uthi xa ngaba uyivula apha phakathi kwempuphu ufumanise into yoba kunomnyiki ophaya otyala egusha obangela uba iqhwalele. Asizugxila only kwi-foot rot, sigxile only kwi-gall sickness. Yes. Sizawuphinde singene futhi napha kwi-worms. Sinala worm yethu sinala esasigulo esiyibiza ngoba yi-nasal worm. Xa ngabe ufumanise uba mhlawumbi inkomo, igusha okanye ibhokhwe iphuma imifinya apha ezimpumlweni. Masiqale ekuqaleni sijule siyithethe into yoba iqala njani laa nto. Iqaliswa njengoba kushushu kuba neempukane ezininzi eziye zifike zizohlala apha ezimpumlweni zegusha, nkomo, bhokhwe. Loo nto nayo mfama ekhaya xa ngabe ungakhange uyinake zizawuhlala ezaa mpukane zizalela amaqanda phaya kuzo. Yes. Iqale iziveze ngoba iphume imifinya. Laa nto leya iyingozi kakhulu because if awukhange uyihoye isaqala iyonyuka ezanyiki ziyentloko ziyokwenza laa nto esiyibiza ngoba yimarkopu.
instance mhlawumbe impahla yakho igusha okanye inkomo izawuhamba ifohla itshayisa kwanto ihlaba kwanto, abantu abaninzi ke bathi Marikop ayinyangeki, kodwa mna ndithi cho ndiyibethi iyoxela iyanyangeka kakhulu Okay. nje kamnandi kanjani, ndiyayithanda futhi umntu ofike sithi uhlutshwa yiMarikop ndiyayithanda leyo nto because ziyibetha nje iyoxela. So kubalulekile into yoba ukuba xa ngaba ziqalisa iigusha zakho ziveza njalo imifinya mandiyibe ngalo hlobo because alikho ziveza nje ungathi zinemifinya apha emlweni. Gijima ukhangele i-Overdose 4, ubaleke uyokhangela i-Livox, ubaleke uyokhangela i-Valbantel, ubaleke uyokhangela ne-Prodose Orange namanye amachiza endingakukhangela uba kanti ndiyawakhankanya ngamagama. Ewe mntakami. Alright, mphulaphula nawe ke ukhumbule uba ngaba sakuvulela mfama ukuba ngaba unayo imibuzo yawuthi ube kanti uyayibuza apha kuMntakaphinyana. Inombolo zethu zomnxeba ngu-072 514 5381, 072 514 5381. Uyasibamba ke emnxebeni, kungenjalo uyawushiya nje umyalezo wakho kaWhatsApp sikuva into yokuba ngaba ungena usithini na ekhaya. Esi sifo senyongo ubuthetha ngaso ndiyafuna nje siphinde sirekhephe kumcimbi ukuba ngaba uthi ingxaxa injani ixesha elinintsi libaphi kweliphi ehlotyeni ebusika? Apha ehlotyeni yaqaphela uba ihlobo siyangena kulo ngoku. Sizawulidudula siyongena kuJanuwari oko siqhuba nalo. Siqhuba nehlobo, zimvula ziyatsho ngapha, amavukazi ekuseni xa sivuka nawo. So kubalulekile into yoba wakhangela amachiza bendithe ndawakhankanya uwasebenzise. Mandibethe futhi ndiphinde ndingene kwinto yokuba kukhona nalaa nto ebizwa ngoba yibhula, i-merge and mites. Ibhula ndiyarhalela ukuxhobisa kakhulu le nto, ndifuna ukuyibekela umphulaphuli. Ndicela njalo wena mphulaphuli ekhaya uyimamele le nto, ngakumbi abe abantu basezishedini, abe abantu baneshedi, abe abantu bathoba bayahlanganela ucheba, bayahlanganela ukuthini, bazama ukuphuhlisa imfuyo yabo. Ndiyafuna njalo into yoba thina singumntu omnyama sizame nokuyithatha le nto ye-farming koondlebe zikhanyilanga, sizise kuthi uba kade siyayazi bavele into yemfuyo kwakude kwakudala kwakuyinto yokhokho bethu. Yes, zange oondlebe zikhanyilanga zange bafike nazo zonke ezi zinto bafikela kuzo, bafika zikhona. So masizameni ngandlela zonke uba sisebenzisaneni mafama. Kunalaa nto yebhula ebendifuna ukuthetha ngayo mntakangqongo. Ibhula liyasabalala ngeyona ndlela. Ibhula liyasabalala, ndizowabiza amachiza okwenyanga ibhula. But kunento ebendihlala ukuxhobisa ngayo esele ndincede amafama amaninzi kwiindawo ngeendawo ezahlukahlukileyo. Ndingathetha ngapha ko-Alfred District, ko-OR Tambo nezinye i-district esendithe ndancedisa ngazo. So ndithi make ndingene kuwo lo mhlaba wasesakhe isizwe ndizoxhobisa uba mafama, ndiyacela mani sizame ukusebenzisana kule nto yokulwa nebhula. Amachiza siyayazi loo nto yoba ayabiza kakhulu and kunzima into yokuba uthenge ichiza elibizayo, uthenge mhlawumbi ichiza nge-R1,000 uthi ufuna ukuvikela impahla yakho kwibhula, kodwa wena mntakangqongo ube utofile kwelakhe icala, mna ndingatofanga mna, kodwa iigusha zethu zitya dlelweni linye. Ndizama ukuthini xa ndisitsho njalo? Le ntetho yam iya kwinto ethi mafama, thina bantu esizaziyo into yoba sityisa endaweni enye, sityisa edlelweni elinye. Masizameni ukuthi phaa kwezaa meeting zethu zaseshedini sidibane, sihlangane, siyazi uba mhlawumbi njengoba sisazi uba kule ngingqi yethu iigusha zethu kule ndawo okanye iinkomo zethu xa sidibene mhlawumbi ziba yi-4,000, ndenza nje umzekelo ngaloo nto. Make sidibanele amayeza, mhlawumbi siyazi uba iigusha zikangqongo ziyi-100, ezam ndingumntakaphinyana ziyi-14. So siyayazi loo nto uba xa sidibene phaa eshedini masidibanele namachiza, sitofe kunye ngosuku olunye, singapheli ngoxhomekeka ekuxhasweni ngugovernment into yoba bebe kanti sizawutofa ngexesha elinye. Ndikhona mna kunye ne-Eastern Cape Group Farmers, ndizibophelela ndizinikezela mna buqu bam into yoba xa ngaba nani nisithi niyawunqwenela lo mcimbi, niyanqwenela ukuwenza lo mcimbi because siyabethakala, ndikhona, ndizawufika, nizawuza kuthi nisifowunele kwezi nombolo endizawushiya, nisifowunele nize kuthi nizotsho uba okay nazi ezethu igusha, inana lethu linga. So sicela into yoba nisibalele into yoba amayeza eningawasebenzisa hlobo lokusinyangela
nistofele ngokunokwenu ngezandla zenu azokwenza malini. Mm. And then thina neofisi okanye netimi yethu esebenzisana nayo sizawuchophela phansi lowo mcimbi siwujongisise sibale into yokuba okay amayeza mhlambe azokwenza imali ekanga Yes. ukubheka phambili, then sifike thina qathatha sizonitofela sibonisane into yokuba sizawusebenzisana njani ukubheka pha phambili. Wow. Ya iyavakala mntakaphinyane, injalo nje kumphulaphuli nawe ke asifuni ukuvalela ngaphandle ngoba ezimeko uzithethayo zimeko ke amafama ajamelene nazo, injalo nje ajongene nazo. Kuhle ke into yokuba ngaba xa likhona elithuba kukho umuntu ozaziyo izinto bangene phaa kwa-072 514 5381 072 514 5381 uzibuzele nje lo mbuzo unawo. Masibaleke sijonge nje evenkile sawuphinda sibuye sijonge uba ngaba sigqitha siyaphi na kweliya icala. Masambe ke ngolu hlobo. Ufuna inkampani yamatye okungcwaba onokuyithemba? Thoba ixhala kuba uDignity Tombstone yeyona nkampani ikhula ngokukhawuleza eMpuma Koloni. Oko kubonisa ukuba iintsapho zikhetha thina ngenxa yomgangatho wamatye ethu ophezulu, ukhathalelo kunye nokuzinikela. Sikunika isiqinisekiso seminyaka engama-20 kumgangatho womsebenzi wethu uDignity Tombstone okunika ubuhle obuhlala buhleli ngexabiso elifikelelekayo. Amatye wethu siwakha ngaphantsi nje kweentsuku ezintathu. Siyabulela ngokuzithemba kuba singabahlonela abantu obathandayo ngentlonipho kunye nokugqibelela. Ndwendwela iwebsayithi yethu ku-www.dignitytombstone.co.za. iDignity Tombstone, sihlonipha ubomi, sakha ilifa. Ezolimo ligama lenkqubo yesikhululo yivukani Community Radio ku-90.6, 98.4 kuya ku-99.9. Sihleli ke noAphiwe Kaphinyane tshilo ke wathi usuka phaa Eastern Cape Group Farmers. Namhlanje ke uzosixhobisa ngezifo, ingakumbi ke xa sithetha ngesifo senyongo apha emfuyweni sithetha ngazo ke gabalala, sithetha nkomo, bhokhwe, gusha njalo njalo, nesifo sechwane. Wangena ke nakumcimbi webhula njalo njalo. Sizawungena ke ngoba ixesha ndiyaqonda lisasivumela, somnika kumphulaphula ithuba lokuba ngaba naye azibuzele. Masivele kuWhatsApp uthini? Malume noDabs, ndifuna ukuthi happy birthday. Hayi lahlekile le ndikoqinisekileyo ibingezi kuthi tu. Uyawungena ke mphulaphuli phaa kwa-072 514 5381 072 514 5381. Lo mzuzu sabalindileyo mntakaphinyana kwelaa cala lingaphaya ndiyaqonda uba ngaba uvimba wakho utyebile injalo nje kuteketeke, mandukunike uphinde ube kanti uza nezinye. Right, maningene kwakhona mntakangqongo. Yes. Njengoba bendisho uba ndizawubetha ntlakathaka Mm. okwentakumba. Njengoba sisazi mafama into yoba kule nyanga esikuyo, sikule nyanga yokulumla, sikule nyanga ye-meeting season. Yes. Andithetha nge-meeting season, ndithetha ngento yoba sikule nyanga yoba makube kanti iinkunzi ziyaqalisa ukuleqa. Mm. It's very important ukuyithatha serious le season. It's very important ukuyithatha serious le season, ngakumbi xa ngaba ungumntu ozaziyo into yoba usajonge lukhulu ukuba kanti uzawube uyayikhulisa imfuyo yakho, uzawube kanti uyafuna uba isibaya sakho okanye ubuhlanti bakho uyafuna ukubona busanda bubheka pha phambili. Yes. Xa silapha kwi-meeting season abanye abantu bayaqalisa bayalumla, kodwa ngaba faba wena mfama sowuqalisile ukulumla ngoku. Uba ngaba ukaqalisa ukulumla usemva mntasekhaya, uyashiywa isilabhasi, uyashiywa isilabhasi. Zikhona ke iifeed ezokulumla amatakane, zikhona iifeed ezininzi, but ke endingothi ndizidalule ngamagama kuba kungeyonto yam leyo. Kodwa ke uzawuthi xa ndibamba phaa ecaleni ndizama ukucebisa uba zeziphi ekanti mawube uyazisebenzisa. Masingene mntakangqongo, sigijime singene sibalekile. Yes. Bangawapha amachiza emawasebenzise ngakumbi phaa kwinkunzi, because it's very important ukuzinakekela iinkunzi xa ngaba singena kule season esiyibiza ngoba yi-meeting season. Yes. It's very important so that inkunzi uqinisekise into yoba xa ingaba ileqa ayizukhawuleza idinwe and izawuwenza umsebenzi, izawuqhuba umsebenzi phaa ebuhlanti ingadinwa.
ndizawudalula nje amachiza izitofu zibe mbini kuphela because andifuni ukuzibiza zibe ninzi because yoske ibe khona i-confusion. Ungayisebenzisa i-complex plus A&E for sheep and goat phaya ezinkunzini nasemathokazini. Yes. La complex A&E for sheep and goat incedisa into yokokuba iinkunzi zikwazi ukuleqa ngamandla phaya ebuhlanti zingakhalezi zidinwe noko zibe nomda omde for ukuleqana nazo ezinkunzi lamathokazi. Yes. Uyisebenzisa kwinkunzi uyisebenzisa kumathokazi. Loo nto leyo incedisa into yokuba namathokazi nawo akhaleze ukuba on heat ngesilungu. Yeah. Ngiyonqina kwasebenzisa amagama esiXhosa zikhaleze ukuba on heat. Xa ndisithi zikhaleze ukuba on heat zikhaleze nazo ukulangazelela inkunzi. Yes. Yes. Ibe khona futhi ne-complex plus A&E for cattle nayo iyancedisa phaya ezinkomeni. Xa ngaba usebenzisa i-complex plus A&E for sheep and goat uthi xa ngabe uyijonga inkunzi lena yakho uyifumanisa into yoba apha ebusweni ingathi buhlophe. Okay. Ayileqi ibuya ngokulala phaya ebuhlanti, ayileqi ibuya ngokulala phaya ebuhlanti. So kubalulekile uba uwasebenzise la machiza. Nale lesibini bendenza wabiza nje abe mabini kuphela. Ungalisebenzisa plus nelinye esilibiza ngoba yi-multimin plus SU and CU. Okay. Yeah, i-multimin ungayisebenzisa nayo siyajula ngoku singena ngqo kuvuthondaba mntakangqongo. Uphinde futhi uqinisekise into yokuba xa ngaba sowuzibona uba noko zisebenzile inkunzi uthi xa ukhangela phaa ebuhlanti uthi uphosa nje lihle uba noko ndiyabona uba ezininzi amathokazi athathile apha and sekusele sekukufutshane into yokuba ziqalise zibe kanti ziyawabeka amatakane. Qinisekisa into yokokuba but qinisekisa into yokuba uyasebenzisa i-vaccine uthintela ngesiXhosa. Sine-vaccine yethu esiyibiza ngoba yi-Decasure. Mazithi ngeli xesha zithathileyo ezimithiyo usebenzise la Decasure. La Decasure njengoba ukhumbule uba i-Decasure ilwa nezifo ezilishumi. Njengoba uyisebenzisile la Decasure ngexesha zimithiyo ithintela la Decasure unina iphinde futhi yothintela itakane phangaphakathi. So ithetha into yoba loo nto zizawuthi zobe sezizele uzawusebenzisa kube kanye ke ngokulathintela apha ematakaneni. Njengoba sisazi into yoba uthintela i-Decasure uyisebenzisa kabini ematakaneni xa ngaba ungakhange uwathintele oonina ngela xesha bebethathile. Yes. Yes. So loo nto leyo uzawuthi xa ngaba uthintela ngexesha zithathileyo iza kuncedisa into yoba xa sele ziwabekile amatikane uthintele kube kanye. Siyayazi into yoba njengoba uthintela kabini xa bungayisebenzisanga uyathintela kusuku lokuqala and then uyothi after 30 days or 29 days uphinde uyiphinde kwakhona. Le Decasure ilwa nesasifo esisibiza ngoba yi-pulpy kidney. Yes. Isifo sezintso, isifo sokudumba kobuso, isifo sokopha kwamathumbu, isifo sokuba isibindi ufumanisa uba isibindi amatakane ayafa. Xa waqhaqha ngaphakathi ufumanisa uba isibindi simnyama, xa wajonga amathumbu amhlophe but asarawundwe ligazi. Yes. Azibonakalisa njani xa ngaba engekafi ufike erhuqa izinqa eziya. So xa ngaba unaleyo challenge ndiye ndicebise into yokokuba ukhawuleze udibane nam ndizawukwazi uba ndikurekhomendele i-Maxitrim, usebenzise i-Maxitrim. Hlobo lezinto ezimila bunjalo. Okay. Hlobo lezinto ezimila bunjalo ukubheka pha phambili. All right. Well, make sive kweli cala ngene sithilo umphulaphula molweni. Mnqongo izonto ezintshaba kade lapha nomfo kaphinyana. Mnqongo cela ukundibuzela apha umfo kaphinyana. Njengethetha ethi Marikopu ibethoxela, okay. Ingaba la mayeza njengobeqalile wathi overdose 4 untontoni uyabona omane. Ingaba ufuneka ube nawo wonke na okanye xa unalo elinye liyakwazi uyibetha na okanye ungasebenzisa
wonke ngexesha elinye na uze uyibethe le marikopi iphume kule mifinya le nto legutsha okanye ibiseyinayo, uyabona? Ndicela kuloo ndawo bhuti unyanzeleke ube nawo wonke na, okanye xa unalo elinye elawo liyayibetha na. Alright, Nkosi kakhulu ngoba umgcina lo ngapha eCalvary. Nkosi kakhulu Tyhopho, siyabulela. Mntakaphinyana, uza kuwe lo mbuzo. Oh, sibulele kakhulu kumgcina uncancashe unokuyindla. Yes. Mgcina ndiyakuva kakhulu mhlonitsho kulo mbuzo wakho, but ndicela ukukuthatha ekuqaleni ndingavele ndikukhe esiphakathini because uzawuthanda ukulahleka. Yes. Mayithi mgcina lo mpahla yakho xa uyibona iqalisa ukuphuma imifinya, qinisekisa into yoba uyayisebenzisa mhlawumbi i-Overdose 4 or i-Valbantel, i-Ranox namanye amachiza, kodwa uqinisekisa into yoba elo chiza olithengileyo libhaliwe phaa into yokuba nalo liyayibulala i-nasal worm. Yes. Anothi maninzi amachiza azibulalayo i-nasal worm, ayingawo only lana endiwadalulayo. And then xa ngaba ke ngoku sele uyibona uba seyibanjwe yimarikopi, iyaqalisa ihlofa amacingo, ayiboni, ayityi, ithini, ndiza kurekhomendela nje into zibe mbalwa. Thatha ndicela ukubiza nje ichiza libe linye, bendingafuni ukuwabiza ndiwadala but ndizalibiza libe linye njengoko. Yes. Thatha iMaxitet 13.5, uthathe iComplex Forte, ungayithatha ke mhlambi ne-Overdose 4, but ke kubalulekile into yoba uthathe iMaxitet 13.5, uthathe iComplex Forte. La Maxitet 13.5 indlela ozoyisebenzisa ngayo masithi mhlambi because siya ngokwe-kg ndizawukwenza umzekelo ngoku, andithi uzawutofa ngezi mils ndizawuzibiza. Mandenze umzekelo, ngosuku lokuqala uzotofa mhlambi ngomlinganiselo ongango-8 mils. Ngosuku lwesibini utofe ngomlinganiselo ongango-7 mils. Ngosuku lwesithathu utofe ngomlinganiselo ongango-6 mils. Sisuka ku-8, utofa u-8 ngosuku lokuqala, utofa u-7 ngolwesibini, utofa u-6 ngolwesithathu. Ngola suku lokuqala uzawube utofa ngalo las 8 mils, uzawuthatha la sachet ye-Complex Forte uyixube kumlinganiselo ongango-2 liters wamanzi, unifunqele phaya umlinganiselo ongango-10 mils, uniselisele yona loo gusha. La Complex Forte into ezawuncedisa kuyo sisakhamzimba, yona siyibiza ngesilungu uba yi-amino and vitamin supplement, amino acid and vitamin supplement. Thetha yoba loo nto izawuncedisa into yoba ikwazi nokuxhathisa because izobe ingakwazi ukutya. I think le topic indithathe yondifaka kwisifo somlomo. Yeah. Indithathe yondifaka kwesaa sifo esisibiza ngoba yibhluthanga. Right, ndicela siphinde sibaleke sijonge ivenkile sibuye. Ingaba ngusomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo? Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enabaxabiso ancamisayo. SiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ziVukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org.
ngamashumi mabini anesithathu phambi kwaba sitsho sithi intsimbi yakhe phaa intsimbi ka-8 o'clock xebe khumbula uba ngaba phango 8 sobe ke siyiqukumbela sivala inkqubo bentshilo ke ndathi sikunye nomntakaphinyana waphiwe ke ngegama esuka phaa Eastern Cape Group Farmers nguye ke osicaciselayo ngemicimbi ngalo eli xesha mntakaphinyana masiqhube dade. Yes, mntakangqongo, ndiphinde futhi ndibulise ndibulele kakhulu nakubo abathandi nabaxhasi bayo iVukani FM. Ndiba ngaba siqhawulene sizongena kulamba wesifo somlomo. Yeah. Wesifo somlomo nangona singekabikho kula season but mansose ndithi nje kuyi-highlighter nayo le ndaba. Yes. Ndixolise ngoba indlula mthindi krobe nalapho engakhange ndibizwe khona. Okay. Kodwa mani bethi nisodlula nje ndiyithi because siyazi njengoba esi sifo sibizwa uba yi-blue tongue, isifo somlomo sisifo naso sihleli sizawufika. Yes. Ndithe xa bendithetha nge-complex forte ndakhumbula into yoba mandingene ndikrobise nakuso esi isifo se-blue tongue, isifo somlomo. Yes. Siyayazi into yoba kubalulekile into yoba usithintele isifo somlomo singekaveli okanye iigusha zakho zingekahlaseleki sisifo somlomo. Ungayisebenzisa uthintela esiwubiza ngoba yi-Bluevax. Ungayisebenzisa uthintela esiwubiza ngoba yi-blue tongue vaccine. Nabanye uthintela endingakhange ndibe kanti ndiyabadalula ngegama. Masingene ke ngoku xa ngaba sele ufumanise into yoba nazo sezibanjiwe sesifo somlomo. Yes. Siqale singene phaa kwi-symptoms into yoba uzibona njani xa ngaba sele zihlaselekile siso esi sifo somlomo. Uyifumanisa into yoba ziyadumba apha emlonyeni kakhulu, zingakwazi nokutya igusha ibhitye ngeyona ndlela. Yes. So uyakwazi nayo ke ukuyinyanga okanye xa awukwazi ukuyithintela into esele igula, funeka uqale uthini uyinyange. Awuzuleqa Bluevax or blue tongue ngexesha seyibambekile. Yes. Qala futhi funeka uqale ngokhangela into ezawukwazi uba ikuncedise ukuyinyanga ibe right. Masiphinde sibuye umva futhi sithethe ngala mazithethe. Ungixolele mphulaphulu ngoba ndiske ndabona lathi ndilithandile eli yeza. Maninzi amachiza but ndifuna nje ukwenza umzekelo ngalo. Okay. Nalo ndisenza umzekelo ngalo nalo liyanyanga. Uyalithatha nalo la maxithethe 13.5 utofe ngayo iintsuku zibe 3 zilandelelana. Yes. Yes, uyatofa ndenza umzekelo, uyatofa mhlawumbi usuku lokuqala ngo-10 mils, utofe kusuku lwesibini ngo-9 mils, utofe kusuku lwesithathu ngo-8 mils. Ndenza umzekelo ngezi mils. Yes. Yes. Mandingene ngokula complex forte into yokuba yona incedisa njani. I-complex forte indlela encedisa ngayo xa ngaba sele igusha yakho ibambekile yi-blue tongue engakwazi ukutya, uyayithatha la complex. I-complex forte inezondlo okanye izakhamzimba ezininzi eziphindaphindekileyo ngokohlukana kwezigaba. Yes. So laa nto leya izayincedisa into yokuba njengoba ingatyi ikwazi nokuqhathisa kwezi ntsuku isadunjelwe ngumlomo ingakwazi ukuqhawulisa phaa ingqini, ikwazi ukuqhathisa uba at least ibe namandla ingakhawulezi ukufa. Yes. Zininzi ke nezinye ii-sachets onozisebenzisa ngaphandle kwe-complex forte but bendizama nje ukubonisa ngayo. Andifuni ukuzibala zibe ninzi umphulaphuli mhlawumbi phaa ekhaya aphele seyiba confused azithenge zonke. Kodwa ke ndizawushiya inombolo yam akwazi uba bandibambe bucala. Mntakangqongo bakwazi uba bandibambe bucala. Khona nomnye umba ebendirhalela singene kuwo njengoba sisazi into yoba iinkomo ziyaqalisa ziyazala ngoku. Yes. Yes. Kune-crisis eninzi abantu abaninzi banako ukuhamba bahambe bafeyisane nayo le challenge. Yes. But akuyo challenge endingathi mhlawumbi ingu-80% or 50% eyenzekalayo. Baba khona awo mafama awo nawo aye azifumane mhlawumbi sele ezi-victims okanye engamaxhoba wayo le challenge. Laa nto yokuba ithi inkomo xa ngaba mhlawumbi izale inkomo, gusha, bhokhwe, ndizibala zonke. Yes.
ithi xa ibizala mhlawumbe izale itakane okanye ithole lisale lisaphila, asweleke unina. So abantu abaninzi baye baphelelwe ngamathemba batyhafe bangazi uba sizawukwenza njani uqhubeka ukubheka phambili, ukhulisa ithole, ukhulisa elitakane, ukhulisa yona leyo nto. Yes. Make ndivele nakuyo ndibe yindlulamthi. Okay. Ndikrobe nje kancinci uba mhlawumbi ungancediseka njani because sekune-calls ezininzi endizifumeneyo ngokohlukahlukana kwamafama bekhala ngoba ngamaxhoba wayo lena into. Yes. So xa ngaba ufumanisa into yoba nawe uye wanayo victim, baleka uye kwezi ndawo zithengisa ibisi eli lwenkomo. Thenga nje ubisi noba yi-2 litre noba yi-5 litre, ngakumbi ule lasedairy lise-fresh. Uthenge i-sachet ebizwa ngoba yi-Diomec Plus. Okay. Yes, uthenga ubisi, uthenge i-sachet ebizwa ngoba yi-Diomec Plus. Akunyanzelekanga uba usebenzise ke ubisi olu lenkomo. Akhona namanye ongawasebenzisa mhlawumbe ezipowder but zawungena ngeli lasedairy. Yes. Masithi ilizale nje ayalincancisa nokulincancisa olwabisi lokuqala olubizwa ngoba ngumthubi ngesiXhosa. Yeah. Uzawukwenza kanje, olwabisi lokuqala libizwa ngoba ngumthubi liphethe izakhamzimba ii-proteins because ithi into xa izalwa itekane thole zizalwa lipure lingenazakhamzimba. Yes. So izakhamzimba lizifumana ngoba lincance phaya kunina. Masingene ngokusijule into yokuba le Diomec Plus nolubisi zizawuncedisa njani ukulekelela elithole into yoba lifumane izakhamzimba, ezi zakhamzimba lingakhange libe kanti liyazifumana phaya kunina. Uyalithatha le Diomec Plus, uthathe olubisi, undithathele amaqanda abe 2 okanye abe 3. Okay. Kula maqanda owathathileyo ukhupha nje laa nto iyelo phaa ngaphakathi ebizwa ngoba andazi noba ndisibiza kakuhle nesiNgesi, ndazi yolk. Yes. Yes, khupha nje laa nto wenze laa mhlanganisela. Uthatha laa sachet ye-Diomec Plus, uthatha ubisi lakho malibe yi-2 litre, uthatha amaqanda 2 uyadibanisa. Lawa maqanda igalelo lawo kukuzisa ii-proteins. Uqinisekisa into yoba uyalincancisa kwelo thole okanye elo takane legusha okanye lebhokhwe noba kukathathu ngosuku. Yes. Ngokuqinisekisileyo into yokuba elo takane okanye elo thole lizawukhula 100%, asoze life. And amathuba okuba mhlawumbi lingafa ambalwa ngayona ndlela xa ngaba uzoqhuba ngale ndlela. Kodwa ithi laa nto yeqanda akuyonto ozoyenza daily, mhlawumbi ungayenza iintsuku zibe 3 zilandelelana. Then after ke ngoku uqalise ulincancise ke ngoku olubisi bendithanda olithenga ube ulidibanise ne-Diomec Plus. Okay. Yes mntana. Alright, ya imizuzu masenze belishumi linesine phambi kwentsimbi yesibhozo. Ndiyaqonda ke mphulaphuli sijonga wena ke ngoku noko ugalele kwavokotheka umntakaphinyana kwela cala lingaphaya 0725145381 napha kufacebook ke uyakusibona silive. Uye nje phaa kuvukani community radio uyawufika silive, uyawushiya nje icomment yakho sikuve into yokuba ngaba wena yeyiphi na oyibuzayo injalo njoku ofuna ukuyiqonda. Ndiyazama ke ungena phaa kwela cala lika-Facebook ndiyojonga uba ngaba ngobani, kodwa ke kuyabonakala abanintsi oomamtolo bathi bahleli nathi kwela cala laseNgcobo nabanye ke. Enkosi kakhulu ngoba kanti niphulaphule ngomdla kule inkqubo. Ndiyaqonda uba ngaba ngosekuyiqukumbeleni ndiyakunika nje oqondayo uba ngaba ufuna uphuma apha ereyidweni ube kanti ukushiyile, ndikunika nje lo thuba emva koko siyiqukumbele siyivale. Nkosi kakhulu mntakangqongo, ndibambe ndibulele ngazo zozibini ngelithuba kwakhona. Make ndingene ke ndijule ke ngoku uba uAphiwe Phinyana ne-Eastern Cape Group Farmers beze njani. Alright. Si-Eastern Cape Group Farmers siyancedisa ikhona kulo lonke eli lase-Eastern Cape. Sinayo ivenkile esesiyivulile eCala, siyafumaneka kulaa dolophu yaseCala e-Old Post Office. Sikhona phaa xa ufika phaa e-Old Post Office
uzawudibana nayo aphiwa kwaphinyana akuncedise akunike lamachizo afunayo akunike le feed oyifunayo mntakangqongo ndiphinde futhi ndikhumbuze kwakhona yoba siyi-Eastern Cape Group Farmers Yes. mandiphinde futhi ndibe yindlulamthi ndikrobe kodwa ndirhalela nje ukurhalisela amafama asesakhe isizwe into yokuba ngalaa mhla we-28 kaNovemba siyawube sidibene kuyo laa ndawo yasesakhe isizwe sport grounds just next to iRoyal Shelley abantu abaninzi abayaziyo lapho sobe senza khona umsitho wamahashi nakanjalo njengoba ndiwubeka ludaba nakhona ndizawube ndikhona mna lapho amafama ndizawube ndiwafundisa ndiwaxhobisa face to face naxa ngaba ufuna ukuthetha nam sibonane ukwazi ukuzobeka lo daba lakho lo challenge ojongene nayo pipeline Yes. uzayifumana leyo chance khona phaya sobe sinomdyarho wamahashi ke ngala 28 kaNovemba lapho sobe senza nje umdlalo omkhulu kakhulu sizawube sidyarhisa amahashi xa ngaba nawe mphulaphula usithi unawo amahashi futhi uyarhalela ukuba inxalenye yawo lomsitho ndizawushiya inombolo Yes. ongabe kanti uzasicontacta kuzo umngenelo wawo uzawukhupha nje only umyinge ongange-200 rand kuphela imali yokurejista ukwazi uba inelakho ihashi likwazi libe kumsitho okanye likwazi ukudyarha mandiyicacise ke into yale 200 rand uba yenza njani le 200 rand ayizi kum mntakangqongo Yes. ayizi kwi-Eastern Cape Group Farmers le 200 rand njengoba sisazi uba bazoba khona mhlawumbi unumber 1 number 2 number 3 ukubheka phaa phambili abazowina ba hayi noko lami ihashi lidyarhile laba kanje lami ihashi ladyarha laba kanje sokwazi ukuthatha zonke ezi contributions zabantu sikwazi ke ngoku ukolula isandla kwabo bazobe bengenele wona lo msitho kodwa ke mandithi wonke umuntu uzawukwazi ukuxhamla hlobo le contribution kodwa kuzayo ngoba elakho ihashi lizawuba lisemandleni kangakanani kangangokuba ndijimile mntakangqongo ndifithi Yes. hlobo le-feed zamahashi amachiza wamahashi akhona Wow. yeah and I think ngala 28 mhlawumbi akhona nesizowaphatha because siceliwe ngabantu bamahashi baninzi kakhulu esele bewangenele lo mdyarho baninzi kakhulu so nawe mphulaphula ekhaya ndiyakumema ndithi yiza nawe ungashiyekeli ngasemva kodwa ke kuba ngaba noko ulapha kufutshane nasecala uyafuna ukuzoyiva lento ngokwendlebe ungakwazi ukolula nje inyawo zakho uzonyathela phaa e-Old Post Office uzova uba imigomo izawuhamba ihambe iyofika ndawoni na ukujonga phaa phambili. Yes. Yeah. Right. Imizuzu ngokulithoba ndiyaqonda uba ngaba asigalele ngazo zonke masivale ngomntaka Phinyane sibulele kakhulu ngexesha lakho tata uyawushiya ke ezo nombolo khona ukuze abantu babe kanti bakubamba kuzo. Right, inkosi kakhulu mntakangqongo. Inombolo emathi kanti siyafumaneka kuzo both i-calls no WhatsApp siyafumaneka phaya ku-063 Yes. 091 4745 4-5 years. ye mandiyiphinde nje ndithi 063 091 4745 zezona nombolo esifikela esifumaneka kuzo ukhumbule into yoba naxa ngaba ninamafama kulamba bendike ndawuveza wento yoba xa ngaba nifuna ukuzotofelwa nifuna ukuzonyangelwa zininzi ii-service esizenzayo siyi-Eastern Cape Group Farmers siyafundisa kwakhona ngento yoba unakekela njani usiklina njani isibaya sakwakho naxa ngaba ungumfuyi weenkukhu I think beyibuyilibala loo ndawo naxa ngaba ungumfuyi weenkukhu okanye ufuna uqalisa ishishini leenkukhu sikwanawo amantshontsho oo-day old yakwazi ukusondela phaa kuthi Old Post Office apha ecala sikwazi ukwenzela yakho i-order uwafumane sikugayide into yoba uzokwenza njani ukhulisa
iinkukhu zakho nakhona ndikhona nakuzo ndimhle. So ke onke amafama athi ayacela ukulekelelwa hlobo lokutofelwa imfuyo yabo, hlobo lokugayidwa ngokwe-animal program uba njengoba sikule season ekanje yeyiphi into emasiyisebenzise njengoba siphuma kule season singena kulena yiphi into emasiyisebenzise. Mhlambi omnye umuntu ade athi singena kuDisemba ngoku ndiyarhalela ukutofa ngento yezakhamzimba kodwa ke le mpahla yam endinayo ndisajonge ukuyithengisa. Sinawo amachiza angu-zero meat withdrawal. Ithetha ukuthini loo nto? Ithetha into yokuba xa ingu-zero meat withdrawal uyakwazi ukuyitofa ekuseni, emalanga ungayixhela ayizukunikeza ngxaki. Nkosi kakhulu mntakangqongo. Nkosi kakhulu, siyabulela kwele icala lengam. Ndiyabona bakhona abahlekazi ohamba nabo apha abalapha estudio abanomdla uba ngaba hayi make sibulise bethuna singasose siphuma nje bese sereyidweni.